batata na bamama bantwenya bakento pia babakala mbota beno ya kele ntangu beneke kuizaka landa bantangu ya ndinga Kikongo na mabanière télévision. Na kulandakanaka banyungu kena kutambula na kizunga ya Congo Central eti ba makesa ya imbi ya inti ya Rwanda mekuza kota na inti ya beto ya République démocratique du Congo na nzila ya kizunga ya Congo Central samna kunwanisa inti ya beto na yau tata mfumu ya kizunga tindaka mosi ya bantuke pesaka ni malungi tope conseiller en communication na yani na kumbu ya Dani Bavwidi Kintwadi na ba mwangisi ntangu samu bakwenda baza ba atieleka ya mambo kena kuluta akuna na bwala ya Mbanza Ngoyo na secteur ya Ntimanti na kizunga ya Fioti ya Mbanza Ngungu tope territoire tangu bakumaka kuna mambo kele ya nkaka yakekwa ni ya Cheleka ve etiba makesa mekota kuna yakele luvunu ntangu bantuke na kuizaka kumwangisa tangu nyoso bakuizaka mokana na nkangu bituke mona ba Rwanda ave bituke kuende betu musi na mfine bitena sala bituke mona ba Rwanda vi ba mokana kape na ba mfumu na ndambu ina pe mosi ya ba mfumu kedia tisaka kimvuka ya ba makesa bakebokilaka bataillon 14-012 ya infanterie ya FARDC lieutenant colonel kuizaka toba eti ba makesa imbi kota bao kuna ve ekana ba makesa imbi mekota kuna bao ya ntete kikuiza zabikisa yao na ba mfumu ya kizunga pe na ba mfumu ya inti ya mvimba ya République démocratique du Congo mutindu ina bakuizaka zabisila yao mekantibeno futi zaba eti kimvuka ya bakuizaka tinda na mfumu ya kizunga dokotolo Gibando Ndungidi ya evandaka diatuswa na tata conseiller en communication ya mfumu ya kizunga Mbuta Dani Bavwidi bakuizaka tambula kuna na ntoto ya Mbanza Ngungu babwala mingi lokola Gombe Matadi balutaka pe na nkamba samu na lunia kusu pe bakwendaka diaka na Ntimanti nyoso ina kaka sambazaba Cheleka ya mambu kena kuluta na ndambu uina kanti na tsuka bakuizaka bakuseti yakele ya luvunu yakele ya Cheleka ve ba makesa imbi ya inti ya Rwanda bakota bao na kizunga betu ve ya Congo Central. Na ina metadila kisalu na yani ya kutula ndembama pe kukengidila nkangu pe bima na yandi na kizunga ya Congo Central tata ministre ketalaka mambo ya intérieur affaire coutumier pe sécurité ya territoire Mbuta Papi Mambo Luamba yani nde kuizaka diatisa lukutakano kilumbu ya tanu ya sabala ya betokele na inzo na yani ya bisalu yoso ya kele sauna kumanisa banganzi pe bayeke ya bisadi ya inzo ya bisalu ya pena chef ya bakebulilaka programme national ya hygiène aux frontières kuna na ndambu ya Mwanda samu bantu kesalaka na injo bisalu ya pena chef na ndambu ya Mwanda baunde fuemaka eti mfiuma baba vandaka baka yao diaka ya Mbo TV yau bakuisaka vandila kifulu mosi batu vandaka na lukutakano yango yakele tata mfumu tope coordonnateur provincial ya injo bisalu ya bakebugilaka tata dokotolo Antoine Yoba Kintwadi na bantu kesalaka na injo ya bisalu ya na kizunga ya Congo Central pena ndambu ya nkaka Monikisi ya bisadi ya pena chef na ndambu ya Mwanda pe mfumu ya tete vandaka sala na inzo bisalu ya pena chef kuna na ndambu ya Mwanda ya vandaka pediaka na mesongolo ya tata mipya nikele médecin inspecteur provincial ya santé na kizunga ya Congo Central yani nde mutu kitaka kuna pani kwendaka tala mutindu mfiuma vandaka dia tusula na ndambu ina ani kuzaka mona eti bisalu vandaka salama na mbote mve na bantu vandaka dia tisa bisalu ya pena chef na ndambu ya Mwanda yau balombaka eti bakwiza katula yandi petata coordonnateur provincial Mbuta Antoine Yoba kuizaka landakana bisalu yango na mutindu mosi ya mbote samna kumanisa bayeke keina yankangu pia bisadi ya pena chef na yau tata ministre Papi Mambo Luamba tubaketi animekuwa mutindu mambo lutilaka pia nike kitakuna na Mwanda yani mosi sana kwenda tala wapi mutindu nkangu kena kumoni na pasi pe nini nkangu kena kulomba tope bisadi na ndambo ina na ndambo yankaka médecin inspecteur provincial ya santé yani nde yangalalaka pa tubaketi animemona ndwenga ya ngolo na tata ministre ketalaka mambo ya sécurité na kizunga ya Congo Central mutindu anekena kudiatesila mambo yango mambo metadila bangindu ya développement local ya 145 territoire kimvuka ya pilotage yaunde kuizaka sala lukutakano ya bau ya ntete samna metadila bikabi na ba kuizaka pesa na injo ya bisalu ya Nations Unies samna développement ya bakibugala na bonkufi ipinide ya kuizaka salama kilumbu ya iya ya sabala ai betokele vandaka kilumba makumi zole na ivwa ya mvula mafunda zole makumi zole na zole kuna na Mbanza mfumu Kinshasa
lukutakano yango ya kuizaka salama na lutwadusu ya ministre ketalaka mambo ya plan. Lukutakano yango ya vwandaka na bamambo mingi bakuizaka tubila kuna lokola kukabula mambo metadi la version ya PDL 145 territoire yina bakuizaka ndima na gouvernement inti ya République démocratique du Congo epe mutindo kama na kusalamina na bampangi ya injo ya bisalu ya PNID baunde vwandaka monukuswa na mama Rokia Dieng yani nde vwandaka monikisi ya injo ya bisalu ya PNID na kati ya lukutakano yango bantu ya injo ya bisalu ya PNID ya injo ya Nations Unies baunde tubaka eti bakele na ntima ya kusala na nswalu samna kupesa ngolo nyonso ina lenda fwanakana samna kutula bisalu yango na kifuli ya kuiza banda na mutindo mosi ya mbote na ndambo na yandi lukutakano yai na makabu nyonso yaunde kela kumonisa eti ministre d'etat ketalaka mambo ya plan Christian Mwando yani nde kena kuwa pe mfumu ya inti kena kuwa pe kena disu ya ngolo na mutindu ba mambo yai ya kena kusalamina. Mfumu ya gouvernement ya inti ya République démocratique du Congo Mbuta Jean-Michel Isama Lokonde ekele na ndambu ya Goma mbanza kimfumu ya kizunga ya Nord Kivu kilumbu ya iya vwandaka kilumbu ya makumi zole na tatu ya ngonda ivwa ya mvula mafunda zole makumi zole na zole ani kuendaka kuna pani sadilaka mambo mingi lokola kutala mimbutu kena kubutuka samna ina metadila etat de siège ina bakuzaka atula kuna pani kuendaka bwela maboko na bantu ina atinaka nkindu mekanti na ndambu yankaka nkangu kena kuvingidila mambo ke katuka na gouvernement lokola kubwisa kimfumu ya bamakesi ya imbi ya M23 na bakundaka tula kuna na mbanza ya Bunagana ya kile mbanza ya inti ya République démocratique du Congo mekanti bame katuka na kubotola beto ape bakena kulomba pediaka kukatula ina metadila etat de siège tope kukatula kimfumu na maboko ya bamakesa mutindu ina bakwezaka za bisila yao na bansangu katukaka na ndambu ya Goma na mose bamwangisi ya bansangu ya beto Mbuta Daniel Mishumboro kesa dilaka kuna na ndambu ya Goma. Beno nyaso landaka beto matondo mingi awande beto mekwiza manisina bansangu ya beto na ndinga ya Kikongo beno bikana mbote.